222 афырхацәа рхаҿсахьа ҳәа захьӡу ацәыргақәҵа аатит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» амемориалтә музеи аҟны. Ицәыргақәҵоуп 30 шықәса раԥхьа Аҟәа ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз Марттәи ажәылареи Мрагыларатәи афронти рҟны иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа. Ацәыргақәҵа иаҭааит аибашьра аветеранцәа, иҭахаз ранацәа, рҭаацәа. Сара сыҩнаҭаҟынтәи, сара сыҷкәынцәа ҩыџьа, сабхәында иҷкәын аҩны идәылҵны ицон. Убарҭ сабхәында иҷкәын Марттәи ажәыларааны харда-барда дҭахахьеит, уажәыгьы ибаҩ рымбаӡацт. Ихьӡызи? Агәмаа Ельмар. Март 15, 1993 шықәса иадҳәалоу ахҭысқәа ишьаарҵәыроу даҟьаны Аԥсны жәлар Ржьынжьтәылатә еибашьраҿы иаанхеит. Усҟан ҳажәлар ироуит иузхамырҭәаауаз ацәыӡ, иҭахаз аҵеицәа ранацәа рхьаақәа уажәраанӡагьы имӷьацт. Ҭамара Аҩӡба Езыгәбаиа ԥшьҩык лыҷкәынцәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Хҩык ҭахеит, нас аиҳабӡа даанхан, мартовский наступление, саргьы ак ҟасҵароуп, иҳәеит, ас снапқәа еиқәкны аҩны сызтәом, иҳәан, дцеит, иԥсы ҭаны дааит. Нас дҭахоит абри, июньский наступление ахаҭа. Аха усҟан изакәу здыруа, агәыблыра ҳаман, аидгылара ҳаман, адгьылгьы ҳрыцҳаибашьон, ахәбатәи аԥа дсыман. Егьырҭ, вообще зышәа зыркыз ыҟами, убарҭ, срыхәаԥшны сара схы шьҭысхуан. Марттәи ажәылараан бџьарлеи џьаԥҳанылеи ҳаӷа акыр иҵахоз аԥсуа еибашьцәа гәкаҳара ҟарҵомызт, избанзар, еилыркаауан ари ажәылара анаҩс аиааира агараҿы иамаз аҵакы. Зегьы ирыԥхьагылан Аҟәа ахақәиҭтәра, аха уи азы аӷа ихырӷәӷәарҭақәа ԥжәаны аибашьцәа амҩа рыҭатәын. Ажәылара алҵшәа маиуӡеит, март 17 рзы аибашьцәа шьҭахьҟа ахьаҵара иалагеит. Усҟан иҭахоит 222, 23-ҩык хабарда ибжьаӡит, шәҩыла ахәрақәа роуит. Аӷа, мчылагьы ҳаҵкьысгьы дыӷәӷәан, бџьарлагьы деиқәшәан, аха убасҟаҟара иаарԥшын агәымшәара. Уажәы усҟан аналитика ҳзыҟаҵомызт акәымзар, уажәы аналитика аныҟаҳҵо, иара ақырҭцәагьы дара ахала ирҳәон. Баталионк, ҩ-баталионк иқыцны иаҳзалагылазҭгьы ақырҭуа дыҩуа, 222-ҩык рхы ақәырҵеит, зқьҩыла ихыҵит. Аӡы, март, ахьымхахьы сышьҭан. Абри зегьы агәымшәара дуӡӡа аадырԥшит. Сара еиҭагьы исҳәоит, март ажәылараан аԥсуа еибашьцәа иаибашьра ицаҵәҟьаз, урҭ зеибашьуаз еиԥш, сара уи аамышьҭахь исымбаӡеит. Урҭ ианакәызаалакгьы, аԥхынроума, Аҟәа анаҳгозоума, аиааира ду анаҳгозоума, ианакәызаалакгьы иҳагын. Убарҭ ҳацызҭгьы, хымш ҳахьадхалоз, х-сааҭк рыла ҳахысыр ҟалон. Убри ианакәызаалакгьы иҳагын убарҭ аҷкәынцәа. Урҭ акалашәа еибыҭан. Абжеиҳараҩык ибзиаӡаны ирдыруан ишҭахоз, аха ицон. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә иацҵан марттәи ажәылара иазкыз акинохроника рбарала, аха уи аԥхьа ажәа иман аибашьра аветеран, Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Иахьатәи амш даара ицәгьоуп алацәажәара. 30 шықәса рышьҭахь, нас ишәгәалашәоит марттәи ажәылараҿ иаҟаз 15, 16 март азын. Ҳҩызцәа, ҳашьцәа, ҳақәлацәа ақалақь ахақәиҭра рзыҳәаны ажәылара ҟаҳҵеит. Аха ажәылараҿы хәыҷык иҳақәымҿиеит. Убыс иҟалеит убысҟантәи аамҭаз. Ахьҭагь аҟан, аԥшагь асит, асгьы ауит, аҵаагь ҟалеит. Ҳаҷкәынцәа, аибашьцәа, шьҭахьла аӡәгьы дхынҳәӡеит, ирыдҵаз рыдҵақәа зегьы анагӡара азыҳәан ԥхьаҟа ицон. Аха убыс иҟалеит, ҳамчқәа еиҟараӡамызт, ҳаԥсуа аҷкәынцәа ирылшоз зегь ҟарҵеит, ҩымш-хымш аӷа даара аха дуӡӡа ирҭеит, итанкқәа ԥыржәеит, ақырҭцәа рганахьала ишьыз рацәаҩын. Аха аҵыхәтәаны ихьамҵыр ада ԥсыхәа амоуӡеит. Анаҩс Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг еиҭеиҳәеит ҳаӷацәа гәҭакыс ишрымаз аԥсуаа дара-дара реиҿыргылара, иааигеит уи зрыҵабыргуаз афактқәа. Марттәи ажәылара ашьҭахь ҳзеибашьуаз ихәызи, ишьызи, ацхыраара зҭахыз ауааи мап рцәыркит. Февраль мза 17 инаркны, амза 25 аҿынӡа аиҿцәажәарақәа цон, иахьа ишәаҳҭоит, уаҵәы ишәаҳҭоит, уаҵәы ашьҭахь ишәаҳҭоит ҳәа аус дыргәагәон. Ихәыз, ишьыз, рҭаацәа, ԥсуаҵас ҳара зегьы еилаҳкаауан ахьӡ, ахьымӡӷ, ауаҩы иԥсадгьыл ихы анақәиҵа, уи иақәнагоу иԥсыжра аиҿкаара, уи иақәнагоу ажәа иахьҳәара, ари аҭаацәа, ажәла, ақыҭа, аԥсуаа зегьы ҳҭакԥхықәраҿы иҟан. ари анагӡара алшара ҳарымҭеит. Урҭ гәҭыхас ишьҭырхит ҳажәлари, ҳҳәынҭқарра анапхгареи, ҳпарламенти, ар рнапхгареи реиҿаргылара. Ишәгәаласыршәарц сҭахуп, марттәи ажәылара ашьҭахь ари амшқәа рыҽны аефир аҿы аус аауан, ҳрышьҭан ауаа иҳацхраауаз, ажәлар ирыцхраауаз, аицхыраара анаҳҭахыз аамҭазы аефир аҿы еиқәыԥхьаӡаз, иқәгылаз, убри аҽны ҳажәлар абри ахьаа иалзгоз, агәырӷьа, абри ахаҵара амҩахь еиҭа абџьар ашьҭыхрахь ааԥхьара ҟазҵоз ауаа ҳрышьҭан. Марттәи ажәылара лҵшәадахеит, аха уи анаҩстәи аиааира агараҿы аҵак ду аман, избанзар, аҳасабра зун агхақәа, стратегиа ҿыцла иазнеин, аибашьцәа ироуз аԥышәа ӷәӷәала ирыцхрааит. Иагьа аамҭа царгьы, ари ахҭыс хашҭра ақәым, хашҭра шрықәым еиԥш, фырхаҵарала иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Алика Цәаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.